Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, аан ийэ дойду айылгылаах араҕас далбарыгар айыллан үөскээбит, арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айыы хаан аймахтара, орто туруу дойду уруйдаах дугуй уорҕатыгар олохсуйан тоҕуоруйбут көхсүттэн тэһииннээх көмүскэс санаалаах күн өркөн улуустара, урааҥхай саха удьуордара. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн ыытыллар Олоҥхо күннэрэ Уус Алдан улууһугар. Биир саха биллиэҕиттэн, үс саха үөскүөҕүттэн, Төрт саха төрүттэниэҕиттэн улуу олоҥхоһуттар үгүс көлүөнэ дьонун үөскэтэн, төрөтөн, уһун үйэлэргэ аатыран аатырпыт, суон сурахтарын сураҕырпыт, саха түөлбэлээн олорор уйгу сирэ Уус Алдан улууһун кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү үксэтэр ытык-мааны дьоно-сэргэтэ, кэлэр кэнчээри ыччаттара. Илбис тыл имэҥин иччитэ, ытык тыл ыйааҕын ымыыта, айыы тыл албынын арчыта, омуннаах олоҥхоттон олохтонон, саха аймах самныбат аатыгар, урааҥхай омук улаатар сураҕар, уруй-туску уҕараабатын, айхал-мичил аҕырымнаабатын, өрөгөй талаан үөдүйүөхтүн, саргы-дьаалы салаллыахтын. Саха олоҥхотун киһи аймах тылынан уусуран айымньытын ситиһиитин быһыытынан, чыпчаалын быһыытынан билинии икки өрүттээх. Бастатан туран, бу айымньы таһымын аан дойду билиниитэ, иккиһинэн, бу маннык үрдүк таһымнаах, маннык дириҥ айымньы Кинини салгыы харыстаабатахха, бүөбэйдэспэтэххэ, иинэр-сүтэр, симэлийэр кутталлаах диэн сэрэхэдийии уонна бу айымньыны илдьэ сылдьар омукка, норуокка сэрэтии. Онон биһиэхэ бу ааспыт сылларга саамай сүрүн сорук олоҥхону харыстааһын. Олоҥхону дьон өйүгэр-санаатыгар сатаан олохсутан кинини харыстааһын этэ. Балай да элбэх үлэ ыытылынна. Итиннэ республикаҕа атын хайа да омукка суох бэйэбитин бу тылынан уус-уран айымньыны көмүскүүр сокуоннаахпыт. Ол сокуоммутун билигин Россия уонна атын дойдулар таһымнарыгар таһара сатыыбыт. Биһиэхэ Олоҥхо института тэриллэн үлэлиир. Биһиэхэ Олоҥхо театра тэриллэн үлэлиир. Биһиэхэ Олоҥхо ыһыахтара сыллата ыытыллаллар. Онтон да атын тэрээһиннэр бу олоҥхонон дьарыктанар олоҥхо үйэтиэрин туһугар ылсыһан үлэлиир дьоннор күүстэринэн сүүһүнэн, тыһыынчанан дьон культура үлэһиттэрэ, детсад, оскуола учууталлара кинилэр көмөлөрүнэн итилэ бара турар. Бу ааспыт кэмнэр усталарыгар биһиэхэ сүрүн түмүк тугуй диэн этэр буоллахха, үгүс дьон, барыларыгар буолбатах үгүс дьон өйүгэр-санаатыгар бу олоҥхо туһунан өйдөбүл олохсуйда саха дьонун туох ханныгыннар өйүгэр-санаатыгар. Бу олохсуйуу суолтата сүрдээх улахан, киһи өйө-санаата бытааннык уларыйар. Онон бу Оҕотуттан улаханыгар тиийэ дьон билигин олоҥхо суолтатын, таһымын, кыаҕын өйдүүр уонна кинини тус бэйэтин олоҕор хайдах сатаан туһанарын, бу тылын-өһүн харыстыырыгар, омук быһыытынан чөл буоларыгар, аһыгар-таҥаһыгар тиийэ, туттарыгар-хаптарыгар тиийэ, саҥатыгар-иҥэтигэр тиийэ итини кини хайдах туһанан сөптөөҕүн, ону сатаан ырыҥалаан дьаһанар кыахха киирэн эрэр. Бу улахан ситиһии. Былырыыҥҥыттан ылата Олоҥхо түмсүү бу Олоҥхо тэрийэр комитета Саха Республикатын Ил Дарханын иһинэн киирэр. Бу дьаҥ-дьаһах аастаҕына Ил Дарханныын сүбэ быһыытынан бу республикаҕа үлэлии-хамсыы сылдьар дьону түмэн, бу билигин олоҥхону харыстааһыҥҥа, олохсутууга ситиһиллибит ситиһиллибиккэ тирэҕирэн салгыы хайдах үлэлиирбит-хамсыырбыт туһунан кэпсэтии ыытыахтаахпыт. Сүүһүнэн, тыһыынчанан үлэлии сылдьар олоҥхо эйгэтигэр үлэлии сылдьар дьоҥҥо-сэргэҕэ Эһиэхэ бука барыгытыгар эҕэрдэ, саха дьонугар эҕэрдэ бу бүгүҥҥү Олоҥхо күнүнэн уонна эһиэхэ хас биирдиигитигэр чөл туругу, дьоллоох-соргулаах олоҕу баҕарабын. Күндү улууспут олохтоохторун, эһигини барыгытын республикабытыгар бэлиэтэнэр Олоҥхо күнүнэн, улууспутугар биллэриллибит Олоҥхо декадатынан улуус Олоҥхо ассоциациятын, улуус дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Уус Алдан улууһа элбэх олоҥхоһут төрөөн-үөскээн олорон ааспыт сирдэрэ буолар. Ол эбэтэр сурукка, бичиккэ киирбитинэн биһиги 104 олоҥхоһуту билэбит. Уус Алдан улууһугар 2007 сылтан Олоҥхо ассоциацията тэриллэн турар. Биһиги республикабыт ассоциациятын кытары тэҥҥэ кини ыытар былаанынан бэйэбит эмиэ авторскай проектары олоххо киллэриммит, киэҥ биһирэбили ыламмыт үлэлээн-хамнаан кэллибит. 2009 сыллаахха улууспутугар Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллан турар. Онно Олоҥхо ыһыаҕын концепцията республика таһымыгар ылыллан, биһиги республикаҕа ыытыллар олоҥхолорго улуус куруутун элбэх киһилээх делегациялаах туох баар олоҥхоһуттарбытыттан саҕалаан олоҥхону тарҕатааччыларбытыттан, уһуйааччыларбытыттан норуоппут маастардара куруутун бары бириистээх миэстэҕэ тиксэн кэлээччилэр. 2017 сылтан биһиги улууспут аҕа баһылыга өйөөнүнэн Олоҥхо ыһыаҕын кыайыылаахтарын улууска чиэстээн, бочуоттаан кинилэргэ анал бириэмийэ туттарыллар үгэскэ киирбитэ. Маны таһынан Олоҥхо ассоциациятын иһинэн Олоҥхону бастыҥ тарҕатааччы уонна Олоҥхону бастыҥ уһуйааччы номинациялар туттарыллар буолбуттара. Маны таһынан биһиги үбүлүөйдээх олоҥхоһуттарбыт ааттарын үйэтитиигэ 2 сыл улууспут 2 нэһилиэгэр олоҥхо ыһыаҕын ыытан кэллибит. Быйылгы сылга биһиги улууспутугар эмиэ үбүлүөйдээх олоҥхоһуттаахпыт. Ол эбэтэр Алаатыыр Ала Туйгун олоҥхону суруйбут Роман Алексеев быйыл төрөөбүтэ 120 сыла. Биһиги Олоҥхо ассоциациятын аатыттан махтаныахпыт этэ кини сиэннэригэр, аймахтарыгар. Бу быйыл үбүлүөйдээх сылыгар 2 кинигэни бэчээккэ суруйаннар бэчээккэ таһаардылар. Онон улуус олоҥхотун ассоциациятын кинилэргэ истиҥ махталбытын биллэрэбит. Улууска биллэриллибит Олоҥхо декадатыгар биһиги кэнчээри ыччаттарбыт, нэһилиэнньэбит көхтөөхтүк кыттыыга диэммит биһиги эрэнэбит. Онлайн тэрээһиннэр араас социальнай ситимнэринэн ыытыллыахтара. Баҕарыам этэ биһиги аан дойду нэһилиэстибэтигэр биллэриллибит олоҥхобут үүнэ-сайда турдун. Үтүө күнүнэн күндү Уус Алдан улууһун бары олохтоохторо! Эһигини Уус Алдан улууһун культура управлениетын аатыттан, культура бары үлэһиттэрин ааттарыттан Саха Республикатыгар Олоҥхо декадата хаһыламмытынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибитин көҥүллээ. Олоҥхо декадата быйылгы сылга оттон дойду бүттүүнүн үрдүнэн ыарахан балаһыанньа буолан турарынан, биһиги быйылгы декадабыт уратытык онлайн форматынан барыаҕа, конкурстарбыт, күрэхтэһиилэрбит барыта оннук ыытыллыахтара. Олоҥхо декадатыгар оттон өрүү буоларын курдук биһиги улууска элбэх тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Биһиги улууспут олохтоохторо бу тэрээһиннэргэ бары активнайдык кыттын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Уоннуттан бары билэрбит курдук олоҥхо диэн биһиги саха норуотун уус-уран нематериальнай нэһилиэстибэ культуратын нэһилиэстибэтэ буоларын билэбит. Бу олоҥхо иһинэн онтон биһиги сиэрбит-туоммут, үгэстэрбит, саха норуотун быһыытынан олорон кэлбит олохпут барыта ойууланар, сырдатыллар айымньыта буолар. Онон биһиги бу төрүт үгэһи күн бүгүн сүтэрбэккэбит, кэлэр кэнчээри ыччакка тиэрдэр сорук биһиннибитигэр турар. Инньэ гынан сылын аайы биһиги бу республикаҕа ыытыллар декада чэрчитинэн улууспутугар эмиэ Олоҥхо декадатын тэрийэммит, ыытаммыт, бу тула эдэр ыччаппытын төһө кыалларынан маассабай хабыыны оҥороммут ыччаппытыгар тиэрдиэхтээхпит. Эппитим курдук, биһиги улуус олоҥхоҕо биир биллэр көстөр суоллаах-иистээх улуус буолабыт. Ону умнубаккабыт оттон салгыы хайыннаран иһиэхтээхпит. Сөп, инник этэн тураммын оттон бу олоҥхо декадата этэҥҥэ ааһан элбэх киһи манна хабыллан ыччаппыт өйүгэр-санаатыгар бу олоҥхо өйдөбүлүн хаалларыахтаахпыт. Күн бүгүн биһиги улууспут олохтоохторо Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастардара аатыылары иһитистилэр. Ол курдук мин түгэнинэн туһанаммын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Соловьева Пелагея Васильевна, Босикова Александра Гаврильевна, Дүпсүн нэһилиэктэрэ, Рожина Саргылана Семеновна, Мүрү нэһилиэгэ, Пестерева Маргарита Алексеевна, Найахы нэһилиэктэрэ. Бу ааттаабыт улууспут олохтоохторо. Бу Олоҥхо декадатын чэрчитинэн Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарыгар маастар үрдүк аатын ылбыттарынан ититик истинник эҕэрдэлиибин. Онон күндү улууспут олохтоохторо бары бу Олоҥхо декадатыгар онлайн конкурстарга, мероприятиеларга активнайдык кыттаргытыгар уонна оттон нэһилиэктэргитигэр эмиэ сөптөөх үлэни тэрийэн ыытаргытыгар ыҥырабыт. Убастабыллаах улууспут олохтоохторо! Республикаҕа, улууспутугар саҕаланар Олоҥхо декадатынан үөрэх эйгэтин үлэһиттэрин ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Саха омук өркөн өйүн, талба талаанын көрдөрөр, аҕыс кырыылаах алмаас тэҥэ араас өҥүнэн оонньуур улуканнаах айымньыбыт олоҥхо буолар. Улууска олоҥхону ситимнээхтик үөрэтиигэ оскуола иннинээҕи саастаах оҕолортон саҕалаан биһиги улууспутугар тэтимнээх үлэ ыытыллар. Ол курдук, Кэскил түүлээх, Чэчир Бэйдиҥэ, Күнчээн Баатаҕай уһуйааннарыгар манна айымньылаах үлэ ыытыллар. Бэйдиҥэ Чэчир оҕо уһуйаана Илин эҥэр улуустар Арылы Кустук уонна Маалай научнай академия талааннаах оҕолор бырайыактарын иһинэн үгүс күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кытталлар. Олоҥхо декадатын чэрчитинэн Бэйдиҥэ уһуйааныгар Кыракый олоҥхоһут куонкурус ыытыллаары турар. Онтон олунньу 13 төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүгэр Түүлээх нэһилиэгэр Кэскил детсадка, Илин эҥэр улуустарга олоҥхоҕо оҕону кыра сааһыттан уһуйууга условиены тэрийиигэ көрүү конкурс ыытыллара былааннанар. Биһиги итини таһынан улууспутугар, оскуолаларга эмиэ олоҥхону уһуйууга былааннаах үлэ ыытыллар. Ол курдук Баатаҕай орто оскуолатыгар Олоҥхо эйгэтэ куруһуок үөрэх программатыгар эбии үөрэх чааһынан киирэн хас да сыл устата ситимнээхтик ыытыллан кэллэ. Ол курдук Бэйдиҥэ, Лөгөй, Баатаҕай, Чараҥ, Уһун Күөл орто оскуолаларыгар оҕолор сыллата улууска, республикаҕа ыытыллар бары тэрээһиннэргэ ситиһиилээхтик кытталлар. Олоҥхо декадатын чэрчитинэн Лөгөй орто оскуолатыгар улуустааҕы Өбүгэ тойугун ситимэ диэн күрэх ыытыллар. Улуус оскуолаларыгар олоҥхо уруоктара, оҕолорго аналлаах оскуола иһинээҕи олимпиадалар, Уус Алдан олоҥхоһуттара библиотечнай уруоктар уонна художественнай оскуолабыт көҕүлээһинэн Олоҥхо оҕо хараҕынан диэн онлайн уруһуй быыстапката тэрилиннэ. Сэтинньи 25 күнүгэр Лөгөй орто оскуолатыгар оҕону олоҥхону толорууга утумнаахтык дьарыктыыр Лугинова Зинаида Петровна салайааччылаах Кулуһун оҕо фольклорнай ансаамбыла 5 сыллаах үбүлүөйнэй тэрээһинин былааннаан онлайн быһыытынан социальнай ситимнэргэ таһаарыаҕа. Кэлиҥҥи сылларга бары билэрбит курдук, Зинаида Петровна бэлэмнээбит үөрэнээччилэрэ республикаҕа, улууска ситиһиилээхтик кытталлар. Ол курдук, Петухова Диана 2017 сыллаахха, Колодезников Ваня 2018 сыллаахха, Копырин Егор 2019 сыллардаахха Олоҥхону бастыҥ толорооччу диэн Ил Дархан Гран-при хаһаайыннара буолбуттара. Убаастабыллаах улууспут олохтоохторо, бу курдук баай историялаах төрүт өбүгэбит дьарыгын уонна бу улуу айымньыбытын үйэлэртэн үйэлэргэ салгыырга оскуола инньэҕэ саастаах оҕолортон саҕалаан биһиги кырдьаҕастарбытыгар тиийэ бары бииргэ киллэрэммит өссө сайыннарыаххайын, утумнаахтык үлэлиэххэйин диэн барыгытын ыҥырабын. Улуустааҕы Олоҥхо ассоциациятын 2016 сыл сэтинньи ый сүрбэ биир күнүгэр ыытыллыбыт сүбэ мунньаҕын уурааҕынан 2017 сылтан олоҥхону бастыҥ тарҕатааччы, олоҥхону бастыҥ уһуйааччы анал бириэмийэлэри туттарыы ыытыллар. Анал бириэмийэ хаһаайыттарынан буолбуттара. 2017 сыл Олоҥхону бастыҥ тарҕатааччы Сивцева Мария Захаровна, олоҥхону бастыҥ уһуйааччы Троева Вера Иннокентьевна, 2018 сыл олоҥхону бастыҥ тарҕатааччы Рожина Людмила Петровна, олоҥхону бастыҥ уһуйааччы Лугинова Зинаида Петровна, 2019 сыл Олоҥхону бастыҥ тарҕатааччы Лугинова Антонина Анатольевна, олоҥхону бастыҥ уһуйааччы Дегтярева Татьяна Ивановна. Быйылгы 2020 сылга анал бириэмийэ хаһаайыттарынан буоллулар. Олоҥхону бастыҥ тарҕатааччы Шелковникова Любовь Гаврильевна, олоҥхону бастыҥ уһуйааччы Шепелева Зоя Иннокентьевна. Быйылгы бириэмийэ хаһаайыттарын ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит! Олоҥхону бастыҥ тарҕатааччы Шелковникова Любовь Гаврильевна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх экономиһа, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайката, Саха Өрөспүүбүлүкэтин атыы-эргиэн бочуоттаах үлэһитэ. Любовь Гаврильевна эһэтин Роман Алексеев бөҕө уола суруйан хаалларбыт үһүйээннэрин, чабырҕахтарын, ырыаларын үйэтитэн, сылдьыбыт сырыыларым, истибит чахчыларым уонна Олоҥхоһут чабырҕахтара ырыалары диэн ааттаан икки кинигэни бэчээттэтэн таһаттарда. Олоҥхону бастыҥ уһуйааччы Зоя Иннокентьевна Шепелева, Бэйдиҥэтээҕи Чэчир оҕо уһуйаанын иитээччитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна Российскай Федерация наукаларын уонна үөрэҕириитин министерствотын бочуотунай грамотанан наҕараадаламмыта. Өлтөх нэһилиэгин социальнай-экономическай сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына. Кини салайар фольклорнай бөлөҕүн иитиллээччилэрэ элбэх улуустааҕы, республикатааҕы олоҥхо конкурстарын кыайыылаахтара. Улууска оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолорго икки сыл «Кырачаан олоҥхоһут» диэн күрэһи ыытта. Быдан былыргы сахтартан олох уһун суолун араас эргиирин мускуурун уҥуордаан кэлбит саха омук уус-уран тылынан айымньыта олоҥхото күн бүгүнүгэр диэри кэрэхсэбилэ өлбөөдүйбэт уонна күндү.